de'na maelo mabbere jama, pede' matoa, pede' malluta-luta, pede' matoa, pede' cakindi-kindi, pede' matoa, pede' calleda-leda, pede' matoa, pede' callite-lite, pede' matoa, pede' pabbelleang, pede' matoa, pede' magala sisala, pede' matoa, pede' magala sibombe, pede' matoa, pede' magala maggosip. Tega paggosip koe? Degaga. Tega paggosip koe? Degaga. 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 Degaga melo mangaku. Tega paggosip koe? Degaga. Degaga. Kandala-kandala ka ko degaga. Engka, engka. Tega paggosip koe? Engka. Engka. Kegi taunna? La ilaha illallah. Pede matoa, pede magala maggosip. Pede matoa, pede melo kedo kallolo, pede matoa, pede melo kedo anak dara. Makkibbu to Facebook. La ilaha illallah. Iyaro Facebook na de to seddinna masalah, iyaro masalah ro foto profilna. La ilaha illallah, mainga ko matoani umuru e, aja na tuli masselfie pada kelas 3 SMA. Ya, ya, ya. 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 Aja na sitangnga-tangnga. Masselfie, la ilaha illallah, ko masselfie duang rupa mi modele'na. Nomoro siddi makkoto modele'na ko masselfie. Biasa ka ko mita ka tomatoana makkoro batena masselfie, la ko iyana tomatoa STNK. Apa ro? Aga yaseng STNK? Sudah tua, nakal kembali. Ya ko de napakko modele'na, mappakko e. Biasa ka makkeda kai, dena masiri, sesuaikan to iya tu umuru'mu, olo iyanaro isinna loda e naurusu. Lewa-lewana mancaji tomatoa. De tamasiri ro ko appota ko na kelle-kelle sibawana kada nenena iya tu callita-lita e. Nannangi appota. Cocok, cocok. Sampai dibully sama teman-temannya gara-gara kelakuan neneknya yang masih centil. Cocok, cocok, cocok. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pede matoa, pede magala mangesa perbatasan. Pede matoa, pede magala mappalette palla. Harusnya semakin tua umur hadirin, semakin condong ke akhirat. Jangan semakin menjadi-jadi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sikanja-kanja'na siddie tau malampe umuru'na, namaja to sipa', namakanja to sipa'na. Sijajana siddie tau iyanaritu malampe umuru'na, namaja to sipa'na. Sipea-pea bawa banginna tuli maggosip-maggosip. Hei, Ibu-ibu. Wei, Ibu-ibu. Iyatu kongka gosip ribicara siddi onrong patanrupa tau madosa ko tu. Eh? Nomoro siddi madosa madoraka iyanaritu tau pamulengengngi bicarae, paggosip e. Aga iyaro contoh, contoh. Laowi bottingnge nitana masala-sala bottingnge nakobbina ro sidappena keda, "Hei, mitero bottingnge mage mage?" Keda, "Makkui." Mabbahasa isarai. Patampuleng ni. Ah, madosa siddi. Eh? Nomoro dua, madosa topa, napattongengngi bicaranna nomoro siddi. Makkeda nomoro dua, tongeng itu. Metta na tu iya ku curiga, madosa topa iye. Niga suroko mappattongeng? Eh? Nomoro tellu, madosa topa, nabantai keteranganna nomoro siddi, naiyakia gara-gara nabanta pede malampe bicaranna nomoro siddi. Makkeda nomoro tellu, ah, tidak. Makkeda nomoro siddi, aga tidak. Kau tidak tahu persoalan. Makanya rajin-rajin ikuti grup WhatsApp. Ako melli ko kuota aja na ta 2,5, elli memenni ta 15, Pak, melo mo magosip, cappuni datamu. Madeceng siseng iya wissenna. Ah, malampeni ro bicaranna, jangangkang ero bottingnge. Mo indo'na riolo makkuto. Madosa topa nomoro tellu, Pak, gara-gara nabanta na pede malampe bicaranna nomoro siddi, cabanna de nabantai bottingnge bawang nagosip, tapi nabantai mubba topa rahasiana indo'na bottingnge nataro. Madosa topa nomoro tellu. Nomoro eppa, madosa topa. Jadi tatanra-tanrai mani bawang aleta nomoro siaga tonroi. Nomoro eppa, madosa topa. Niga nomoro eppa? Tania alena mappammula, de'na mappattongeng, de' tona membantah, tapi dia jadi orang keempat. Niga iya nomoro eppa? Engkai tudang na tuding kado-kado bawang najama. Oh, oh, di La, madosa tokko, niga suroko kado-kado. Na yulle to gatta kado-kado ko nala kalengnge. Na iye sininna tu paggosip e macam mana maccerita mesti tama kaleng. Saya ceramah pergantian tahun di Balikpapan 2019 sampai ke 2020, pergantian tahun. Ke jamaah makkeda, "Ustaz, de iya ukado-kado, aga pale mupigau ko mattili-tili ka bawang." Jadi makkeda ka lima tau madosa, nomoro lima e mattili-tilingnge. Melo tu salama na de apa kupassalamai. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita diberi umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita diberikan kesempatan oleh Allah sehingga kita hari ini berkumpul bersilaturahmi. Makanya harus kita syukuri. Makkedai Puang Allah Ta'ala ilalenna Korangnge, simata tau sukkuru'e. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Sukkuruki tu mennang pabbereku, maka saya akan tambah nikmatku kepadamu. Yang punya motor, syukuri motornya, insya Allah natambaingekki Puang Allah Ta'ala motoro'ta. Amin. Yang punya mobil, syukuri mobilnya, insya Allah natambai otota Puang Allah Ta'ala. Yang punya rumah, syukuri rumahnya, insya Allah natambaiwi koritu bolata. Bapak-bapak, oh bapak-bapak, syukuri istrinya, insya Allah. Bertambah istrinya. Insya Allah. Bertambah istrinya. Insya Allah. Bertambah istrinya. Ini napa terrumi tau kaya. Syukuri istrinya supaya istrinya menjadi istri soleha. Amin. Susahnya ketika ada seorang suami yang istrinya tidak soleha. Kesuksesan seorang suami mesti ada istri yang selalu mendoakan suaminya. Makanya saya sering katakan, kalau ada suami yang berhasil sampai hari ini, mesti di belakangnya ada istri yang selalu mendoakan. Bapak kita Pak Haji Usman Marham berhasil sampai hari ini jadi pengusaha karena ada ibunda yang selalu mendoakan. Makanya saya katakan, wahai seorang suami, syukuri istrimu kalau istrimu menjadi istri yang soleha. Kenapa begitu susahnya ketika seorang suami yang tidak soleha? istrinya. Makanya mesti disyukuri, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada suami yang berhasil, pasti ada istri di belakangnya yang mendoakan. Dan kalau ada istri yang glamor, ada istri yang selalu mempercantik diri, kalau ada istri yang mewah pakaiannya, saya yakin di belakang istri itu ada suami yang sengsara. Namelo maneng nelli egana arisanna, nappai tanggala 20 cappusi gajie. De apa ko tanggala 20 ni silengenni cawana siba tanggala siddi. Loloku roasa pappada-pada cawamu tanggala siddi na tanggala 20. Oh, tanggala siddi, masya Allah, luanna sumpanna micawa, melo narapi docilinna. Oh, tanggala 20 i, masya Allah, pada buata purea busuang. Syukuri itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sebagai seorang suami, Bapak Ibu sekalian, jangan pernah kikir ke istri. Engkalinga ro? Engkalinga bapak-bapak e. Apa mega to tu lakke makkokko iya panasudi nako mibui proposal benena. Daftar belanjaan hari ini, sebbu ellinna tempe, sebbu ellinna tahu, sebbu ellinna kajue, 10 sebbu ellinna bale, nappai massu duina. Lakkai bangsanana ye, lakkai sekke e. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, yako engkako aditta, yako engkako penrang lakkai liwa sekke'na tatulungnga, aja taparakai. Aja taparakai. Iyagi pale Ustaz, we, manengka meloki herang, ketu jambatan la sape e. Alira bawanni. De gaga gunana lakkai makko tiparakai. Wasa te bawang no. De nalammu nyawaku Ustaz, malirengngi kasi ke cara lain engka. Ya ko engka pabbalu koke-koke lalu asselerengngi. La ilaha illallah. De gaga gunana lakkai makko tiparakai. La. Melo mi tibalancena to mallakkai, ko iko mato melo parakai dimo, aga gunana muipulakkai. Cocok, cocok. Bangka memang metto to lakkai makorong. Kam. Konro sekke'na mancaji lakkai, namosu lara lalenna engka to tarik-tarikna. Cocok, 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 iya. Bapak-bapak, jangan kikir ke istri, Pak. Kalau mau lancar rezekinya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan kikir ke istri. Magai, jama-jamanna lakkaiye massappa dui, jama-jamanna bainewe maccappu dui. Ba. Cocok, cocok, cocok. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kita sebagai seorang istri, ya. Tani, tama kada iya. Memang. Padahal onnang era kada, oh, upoji aja pacara mai. Newaki. Lanjut, lanjut. Saya tuh kalau ceramah, Bapak sekalian, tidak pernah berat sebelah. Ya. Paya wita roko ipuji-puji wi akka-akka cedde kun, oh, apa ko memang mette tu karakterna makkunraie. Ko meloki mite makkunraie mangiso dena mapesse menre allo na macimpa inge'na gombalai. Menre tu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu juga begitu. Ketika dikasih uang sama suami, syukuri itu. Bahkan ada doa yang dianjurkan. Nigi-nigi makkunrai riwere dui pole ri lakkainna, kemudian dia mengambil dengan tangan kanannya dan dipindahkan ke tangan kiri, kemudian ambil jari tangannya suami. Taparatte iye ibu-ibu e. Ya, paratte iye. Nawerekki dui lakkaitta, ambil dengan tangan kanan, terima dengan tangan kanan, pindahkan ke tangan kiri, kemudian cium jari tangannya suami. Nigi-nigi paratte iye wehe, insya Allah de'pa nacappui duina, iweressi dui pole ki lakkainna. Oh. Ya, tengkalingai, tengkalingai, ya. Cicemmi kubaca, degaga siarang ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Cium jari tangannya suami ko nawerekki dui. Begini caranya. Bismillahirrahmanirrahim. Wallupaiwi. Metode ceramah yaitu tanranna fokus mopaki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah li abwaba rizqi wa abwaba rahmatika ya arhamar rahimin. Ko purana iyaro, tabacangenni salawa ekkapitu, insya Allah de'pa nacappui duita naweressiki dui lakkaitta. Baca ro. Yang rekam silahkan di-share ke mana-mana. Ada, Ustaz, ada, ada. Tidak ada siaran ulang. Ada, Ustaz, ada. Meloki siaran ulang, upakamajaki loki Wonomulyo Polman. Engka topa paccera'na, aga paccera'na, anak manu makketara. Iya. Mo maga lampena tarana manu, tettai manu jajiangngi. Dena mungkin onta jajiangngi. Tettai anak manu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sukses karena ada Siti Khadijah yang menemani. Luar biasa Siti Khadijah, ulawunna makkunraie. Magi nawakkada ulawunna makkunraie, tidak pernah dia mengeluh, tidak pernah dia menyesal menikahi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu hari Siti Khadijah dalam keadaan menangis. Makkedaiwi Nabitta, "Oh Ummul Mukminin, magako muterri? Adakah engkau menyesal karena mempersuamikan saya? Adakah engkau menyesal karena hartamu habis untuk membiayai agama Allah? Adakah engkau menyesal karena saat ini engkau dihinakan orang padahal engkau dulunya bangsawan?" Aga napau Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, saya tidak menangis karena menyesal menikahi engkau. Yang saya tangiskan, iyaro kuputerri, melona mate, capputoni waramparakku, na de'pa nalettu perjuanganmu, wahai Rasulullah. Andaikan besok mateka baja sangadi e surona Allah Ta'ala, na meloko mattekka ri tengnga tasi, na degaga muala leteang, kea iki buruku pasisambungi sininna tulang-tulang saya untuk jadikan sebagai titian." Kunrai hebai. Pada maneng ke hadir koe. Insya Allah. Ibu-ibu, ibu-ibu, meloki mancaji Siti Khadijah. Aga sipa'na Siti Khadijah? Iyaro Siti Khadijah de' nengka namatanre saddanna na saddanna lakkainna. Makkeda Nabitta, "Oh Ummul Mukminin," keda, "Iye, engka mukaje sayangnge." Aja na iye minna to massayang wettunna botting paru. Wettunna botting paru de' gaga sayang terus, "Mau ke mana sayang? Sudah makan sayang? Sudah minum sayang?" Wettunna botting paru, mo mettu bainena makkeda to, "Mettuki sayang." Ako megani anana, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, nasellei lalo meni asenna benena. Oh, Bampe! Kada magako Bondeng? Akkedanana nyameng pai rita bakeke e massasa e. Jangan, hadirin, romantislah seperti romantisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah de' nengka namatanre saddanna na saddanna lakkainna. Ya, jadi de' nawedding tu matanre saddatta na saddanna lakkaitta, Bu. Namagai apa makkunrai, de' gaga ko, de' gaga, de' gaga, de' gaga, de' gaga. Okko mi rumah bela e kira-kira 10 meter e pole koe. De' gaga koe. Engkani lakkainna puru pole ri jama-jamanna, gorani emma'na, "Tega ko?" Patallalla bola nonroi gora korohi. Kaka ko bola anu makkino makkitau tuwe. Melo ko manre anre mokko. Katu nanrewe ko pamanasse. Katu balewe ko labarie. Katu pannewe ko rappendewe. Ko pura ko manre, bissa bennebo. Iya ko engka makkunrai makkopa e, tatulungnga paggenna iyappa. Parellu itu engka pembantunna, apa asaurengngi. De' nawedding, Bu, de' nawedding matanre saddatta na saddanna lakkaitta. Wedding mo matanre saddatta na saddanna lakkaitta ko lakkaitta lakkai banta. Awa banta lakkai e pakeangngi salong. Seddi. Yang kedua, Siti Khadijah tidak pernah menolak ajakan suaminya Rasulullah. Dan ini kadang-kadang tidak disadari kaum perempuan. Magi de' nawedding simata-matangkis, matangkis. Pangkatongatto tu iya ko melo yakkatenni-tenni ko lakkainna de' napatuli matangkis, matangkis. Maka tu keccani maneng, puruki, puruki, mega botting. De' nawedding. Tidak boleh. Engkalinga ro, engkalinga, ya. Engkalinga ini, Ibu, eh. Ya, engkalinga, engkalinga, ya. Engkalinga, ya, ya. Tuli matangkis, matangkis limanna. Ya, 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 ya. Tidak boleh menolak ajakannya suami dengan alasan capek. Cocok. Tidak boleh. Ya. Istri yang salehah, nitana melo makkatenni lakkainna, nakatenninna limanna lakkainna, nappa napattuju meni bawang makkeda, "Okkoi kapangnge." Cocok, cocok. Mantap, mantap. Itu. Tuli matangkis, matangkis, ora iso. De nawedding. Ya. Aga nasa Siti Fati, aga nasa Nabitta. Andaikan anakku Siti Fatimah melakukan yang demikian, diinginkan oleh suaminya, kemudian dia menolak ajakan suaminya, kalau meninggal dalam keadaan murka suaminya, maka saya bapaknya tidak akan pernah menyolatkan jenazahnya. Bahayana tu. Jadi bapak-bapak yang masih sering ditangkis tangannya, paringerrangi metu ceramah ko lisuki. Insyaallah. Kedahe mana? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita peringati hari kelahirannya pada hari ini mau kita jadikan sebagai teladan. Magi naparellu kita ladangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makkeda itu pangulutta Ja'far ilalanna kitab Barasanjie. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنية. Na engkai koritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Engkai koritu sukku ri pancajingenna, kuatoparo sukku sipa-sipa'na. Nabitta sempurna dalam penciptaannya. Yaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam magaretta'pi na Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nabi magaretta, naiyakia magaretta'pi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ko isuroi lalo ko tengngana to ege makkoe, naipassadiang piso isuro makkira-kira lasuna engkai manengnge. Ko lalo Nabi Yusuf, de'na sedding cappu lasunae naira jari-jarinna naira, de'na seddingngi, begitu terseponanya, terpesonanya melihat Nabi Yusuf. Tersepona. Onro liwe'na terpesonana jadi terseponani. Begitu garetta'na Nabi Yusuf. Garetta'na Nabi Yusuf, iya ko laowi konrangnge, de'gaga tau magaretta sangadinna Nabi Yusuf. Tapi magaretta'pi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf, de'gaga tau magaretta kongkai. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam onro garetta'na, maccio maneng tauwe magaretta kongkai Nabitta. Cedde. Maccio maneng magaretta. Cedde. Cedde. Begitu sempurnanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya kita mau jadikan sebagai ikutan dan panutan. Makanya sampai hari ini tidak satu pun tukang lukis, tidak satu pun tukang gambar yang bisa melukiskan wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa benneng iyaro Nabitta engka macca lukisi, pasti saya yakin sampai hari ini mega fotona Nabitta tattala ku ri watattanae ni buate baleho. Tapi Rasulullah begitu sempurnanya penciptaannya, beliau tidak mampu digambarkan berupa kata-kata, tidak bisa digambarkan dalam bentuk gambar dan lukisan. Tapi bukan karena itu yang kita ingin ikuti. Aganna pale sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo kiala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin kita semua yang hadir di sini sudah sering mendengarkan aga-aga manaha sifa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisa kita mau aplikasikan dalam bentuk kehidupan kita sehari-hari. Apa siattaunni tuli mammaulu, mammaulu, kira-kira pertanyaanna, engka naga kira-kira sifa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiala? Parellu kitanai aleta. Kesiagani taunna mammaulu, mammaulu, kira-kira engka naga sifa'na Nabitta wedding kiala, engka naga sifa'na Nabitta kiala dalam bentuk kehidupan sehari-hari kita. Sebaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kui baca ilalenna sejarah, masya Allah, luar biasa beliau. Beliau itu manusia yang sangat bijaksana. Ya. Engka nengka siddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka Yahudi, ada seorang Yahudi di Madinah. Tungke-tungke lalo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri sedde bolana, mesti nammiccuiwi. Nammiccuiwi. Hari pertama Rasulullah melihat ludah itu, berlalu beliau. Hari kedua yammiccuisi, beliau berlalu. Hari ketiga yammiccuisi, hari keempat natajengngi alena Nabitta ki yammiccui, de' nigaga mammiccu. Di dalam perjalanannya engka Jibril keda, "Eh Muhammad, iyatu simata mammiccui tu bali bolamu Yahudie." Magi pale na degaga mammiccu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakennai lasa. Rasulullah begitu pulang dari salat, napodangi bainena, engka gawat ibeppa tu ki buku-buku naipake lo massiara. Niga meto lo tasiara, kada iyaro bali bolata Yahudiero. Seandaina kapang idi, yako engka tau tuli manganuiki, kada niga tau iyaro makkada, iyaro tuli manganuiko he, malasa nulle makkadaki nala deceng. Olo mate mana masiga. Tapi Rasulullah tidak. Begitu beliau datang, kada niga tu, kada iya Muhammad. Magaki Muhammad? Nakkeda meloka siaraiki. Makkeda magi na meloka musiarai na madisinga, kada de, malasaki. Makkedaiwi Yahudi, magi missengnga malasa? Makkedai Nabitta, engka podangnga. De'na terus terang Nabitta. Cabanna idi kapa kada magi missengnga malasa, pasti makkeda jawabatta, wissako malasa, Pak, de'ko gaga mammiccu nange suwe. Tapi Rasulullah begitu indahnya akhlaknya. Wissengngi malasa ko pa engka podangnga, engka beppa talahe. Terriro Yahudiero, kada, "Eh Muhammad, de'pa gaga sibawakku lao kasi celleika. Engkau yang selama ini selalu saya ludahi, engkau orang yang pertama menjenguk saya." Saksikan massahada silolona, hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi kongka maelo pappada-pada Nabitta, kongka manganuiki, ibburengngi beppa. Nagosipki tauwe, ibburengngi bandang. Ya, engka tau caritaki, ibburengngi barongko. Engka barongko talahe. Magi nengka barongko, bara magala ko maccurita. Aja tallupai elliangngi teh gelas, apa madekkai tu maccurita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makanya itu yang harus kita ikuti, hadirin. Gara-gara akhlaknya Rasulullah bisa merubah akhlaknya seseorang. Begitu indahnya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, sebagai umat ini perbanyaklah salawat kepada Rasulullah. "Iksiru salatakum alayya, fa inna salatakum alayya maghfiratul li dzunubikum." Pamegaiwi salawatmu ri aleku, naseng Nabitta. Nasaba sitongeng-tongenna salawatmu mampu menghapuskan dosa dan kesalahanmu. Oleh karena itu, nigi-nigi baca salawat ri munri purana mangaribi 100, nabaca toi salawat ri munri purana massempajang subuh 100, Allah akan kabulkan hajatnya sebanyak 100. Yakongka ri seseta lettu iya essoewe engka paddoangetta de'pa natarimai kuritu Puang Allah Ta'ala, de'pa napasilennerengngi Puang Allah Ta'ala, genjot dengan salawat. Bagaimana caranya? Bacakan salawat setelah sholat maghrib 100 dan setelah sholat subuh 100. Ko maeloki masitta, Jangan cuma maghrib, jangan selesai subuh. Pura loro baca 100, pura assara baca 100, pura issa baca toi 100. Jadi 500 sehari satu malam. Tapi sebelum tabaca iyaro salawa'e, tabacai siddi ayat. Ayat ini sangat masyhur. Tabaca iya jolo ayat ewe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tabaca iya ayat ewe, ko pura tabaca, baca salawat 100 kali tungke-tungke purata massempajang. Nigi-nigi simata massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam salah satu hadis qudsi makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi massalawa ko ria, nappa napau parellunna ko ria, na natutui parellunna nasaba salawa, masirika nasa Puang Allah Ta'ala narekko de kutarimai paddoangenna. Ya, jadi genjot itu, hadirin, kalau ada sesuatu kepentingan kita ke Allah yang sampai hari ini belum diijabah oleh Allah, genjot dengan memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa Puang Allah Ta'ala makkeda, masirika narekko de kutarimai paddoangenna, narekko engka atakku massalawa ri to ripojikku Muhammad, nainappa napau parellunna natutui nasaba kuritu salawat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mencintai kita. Bukti cintanya apa? Meloni mate Nabitta, na de mopa napaja tuli narampiki, narampiki. Di akhir hayat beliau, polei malakul maut, kada, "Ya Rasulullah, hari ini saya diminta untuk memanggil engkau parentana Puang Allah Ta'ala." Yaro Siti Fatimah naita Nabitta, makkedaiwi Nabitta, "Ona Fatimah, dena nametta kumate siterri-terrinna Siti Fatimah." Iya mana napaja terri Siti Fatimah, nakaddaui anakna, nappa napatada ri arona Nabitta, nappa nabici. Purana nabici, micawa Siti Fatimah. Aga ibicikengngi Siti Fatimah namicawa, padahal sebelumna terri. Ternyata ibicikanna Nabitta kada, "Oh anakku Siti Fatimah, di antara semua sekian keluargaku, aja namuterri nak, iko kaminang pammula keluargaku maccinro lakko iya." Bettuanna de'na metta mateku mo mate to. Kira-kira bennengngi melo mate ambo'ta, "Oh, mbo, aja mumate, mbo, oh, mbo, aja mumate," makkeda ambo'ta, "Nak, aja namuterri, de'na metta mateku mo mate to." Tulle micawa. Tulle micawa kira-kira. Nulle makkeda ko, "Aja na iya, mbo, aja na iya, iya bawanna ro anrikku bettai muala he." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Malakul maut, mana Jibril?" Makkeda, "Ada di langit pertama, de'na melo matterruki sibawa ku iya." Makkeda Nabitta, "Ollirengnga Jibril, saya ingin bertanya sesuatu kepadanya." Tidak lama kemudian Jibril datang. Makkedaiwi Nabitta, "Jibril, apa yang dipersiapkan Allah untuk roh saya?" Makkedai Jibril, "Semua makhluk yang ada di langit akan menjemput rohmu, wahai Muhammad." Iyaro Nabitta. Yang kedua, "Jibril, ko pole mate-mateku magani ummaku?" Idi maneng nakkutanang, hadirin. Tannia keluargana nakkutanang. Tannia ambo'na, tannia anakna nakkutanang. Tapi yang ditanyakan kita semua.